Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adil wa syabun nasya fi ibadatillah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi wa rajulun da'atuhum ra'atun datu mansabin wa jamalin faqala inni akhafullah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun dzakarallaha khaliyan fa fadat ainahu rawahul Bukhari wa Muslim muttafaqun alaihi. Hadirin ahli kultum rahimani wa rahimakumullah. Lanjutan daripada uraian bahwa ada 7 golongan kaum mukminin yang akan mendapatkan keteduhan arsy Allah Subhanahu wa taala nanti pada yaumul masad, yaumul akhir, yakni yaumul qiyamah. Bahwa nomor kalimahna adalah warajulun da'athum ra'atun datu mansabin wa jamalin faqala inni akhafullah. Orang yang akan diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mendapatkan keteduhan arsy nomor 5 yaitu seorang laki-laki da'athum ra'atun datu mansabin wa jamalin, yang diajak berzina oleh seorang wanita yang memiliki kedudukan lagi berparas cantik jelita. Faqala, kemudian lelaki tersebut menolaknya dengan mengucapkan inni akhafullah, sesungguhnya aku takut oleh Allah. Jadi penghalang, laki-laki tersebut tiada penghalang lagi untuk melakukan perbuatan fahisyah atau perbuatan keji tersebut, terkecuali yang menghalanginya itu takut oleh Allah Subhanahu wa taala, takut akan azab Allah Subhanahu wa taala. Yang mana bahwa perbuatan zina tersebut sangat ditutup rapat oleh Islam, yang mana Al-Qur'an menyatakan wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Janganlah kalian mendekati perbuatan zina, innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila, karena perbuatan zina tersebut merupakan fahisyah, perbuatan keji, wa sa'a sabila, dan jalan yang buruk. Jadi Islam sangat menutup rapat perbuatan zina, sehingga yang dilarangnya juga bukan zinanya tapi takrobu mendekatinya, sehingga berlakulah qiyas aulawi, cacak-cacak deket geus teu meunang komo melakukan zina nama itu. Anu mana bahwa adapun sebagai keseimbangan, Islam sangat membuka lebar pintu pernikahan, karena jalan perzinahan adalah jalan yang buruk. Jalan yang benar adalah melalui pintu pernikahan. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di Al-Qur'an, "Fankihu ma tabalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba fa in khiftum ala ta'dilu fawahidah." Maka nikahilah para wanita itu 2, 3 ataupun 4. Jika kalian tidak takut berbuat tidak adil, maka fawahidah, maka cukuplah 1. Itu tandanya Islam membuka lebar pintu pernikahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa ankihul ayyama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in takunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Wa ankihul ayyama minkum, nikahkanlah orang-orang yang single di antara kalian, was-salihina min ibadikum wa imaikum, dan orang-orang yang layak dan pantas dari para hamba sahaya dan amat-amat kalian,
intakunu fuqara, yang jadi penghalang itu intakunu fuqara, jika terbukti kalian itu adalah fakir, kurang harta, yughnihimullahu min fadlih, maka Allah akan memperkaya kalian dengan anugerahnya. Itu tandanya bahwa betul-betul Islam menutup rapat jalan perzinahan dan membuka lebar pintu pernikahan. Selanjutnya nomor ke-genepna bahwa orang yang akan mendapatkan naungan aras Allah Subhanahu wa taala wa rajulun tasaddaqa bi shadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Seseorang yang bersedekah dengan sembunyi-sembunyi saking khusus lumputanna sehingga eta leungeun kencana teu apaleun kana naon-naon nu diinfakkeun ku leungeun katuhuna. Eta hartosna sebagai simbol tersembunyi tersebut, simbol tina keikhlasan, bersih daripada perbuatan riya. Anu pada asalnya bahwa dina Al-Qur'an Allah dijelaskan intubdu shadaqatu fa ni'ma hiya. Lamun anjeun ngebrehkeun nemongkeun kana sedekah anjeun fa ni'ma hiya, maka itu adalah bagus. Lamun dengan tujuan dalam rangka memberikan contoh oge dilakukan di lingkungan anu sulit melakukan sedekah. Intubdu shadaqah fa ni'ma hiya, surah Allah di Al-Qur'an surat Al-Baqarah gitu. Maka itu bagus supaya dijadikan suri tauladan atau contoh. Sebab dina hadis disebutkan man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha bighairi an yanqusu min ujurihim syai'an. Barang siapa yang memberikan contoh yang baik tuluy dituturkeun ku batur, maka manehna mendapatkan pahala manehna sendiri jeung pahala orang anu nuturkeun kana perbuatan hade manehna. Sebab nyontok ka manehna kan jadi dua kahadeanana. Sabalikna saur Allah Subhanahu wa taala wa in tuhku wa tutuhal fuqara fahiya khairul lakum. Tapi lamun ku anjeun disumputkeun oke eta sedekah teh sehingga teu apaleun batur susulumputan gitu. Wa tutuhal fuqara kalawan sedekah anjeun bener dibikeun ka orang fakir bahwa fahiya khairul lakum, maka itu lebih baik bagi kalian. Eta oge dalam rangka membersihkan tina pujian dalam matina ingin dipuji atau riya. Sabab riya betul-betul menghancurkan amal kebaikan. Surah Allah dina Al-Qur'an la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Anjeun ulah rek ngabatalkeun pahala sedekah anjeun bil manni wal adha. Bil manni mah tu disebut-sebut di beja-beja di umum-umum ngara apaleun batur kalawan tujuanna adalah pujian daripada manusia gitu. Oke, anu mata ngabatalkeun teh ku jalan al-adzah, ari al-adha mah merek tapi disertai ku sikap anu menyakitkan kasih penerima. Nah, bil manni wal adha dua anu mata ngabatalkeun pahala sedekah, hiji al-manni disebut-sebut wae di beja-beja maksudna dalam rangka pujian. Kaduana oke al-adha memberi tapi dengan sikap merendahkan oke menyakiti hati si penerima. Salajengna anu terbaik adalah seperti tadi teh sedekah. Seseorang anu bersedekah kalawan sembunyi-sembunyi betul-betul keikhlasan terjamin sehingga leungeun kencana teu apaleun kanu disedekahkeun ku leungeun katuhuna. Eta jalmi bakal mendapatkan naungan aras Allah Subhanahu wa taala nanti pada hari kiamat. Katujuhna adalah warajulun dzakarallaha khalian fafadat ainahu. Nomor katujuhna anu bakal mendapatkan naungan aras Allah Subhanahu wa taala seorang laki-laki rajulun dina bahasa hadisna padahal lain laki unggul eta telit taglib termasuk wanita gitu ya. Disebut telit taglib dina langka ngaumumkeun rek lalaki rek awe anu dikir ka Allah Subhanahu wa taala khalian bari nyorangan. Dikir ka Allah bari nyorangan terutama dina tatkala orang terlelap dalam tidur sepertiga akhir malam. Eta wage ngabersihkeun diri tina riya deui gitu. Dia bersihkeun diri tina riya sehingga teu apaleun batur sehingga bersih tina sikap ujub jeung pujian manusia. Betul-betul antara diri jeung Allah berzikir tuluy papadot ainahu. Bakat tingku khusu eta dikirna ka Allah papadot ainahu sehingga ngalemereh di socana. Ngalemereh ci soca nangis tersebut teu aya sanes diwati sieun ku adab Allah Subhanahu wa taala.
itu adalah yang terbaik sehingga mendapatkan penghargaan naungan aras Allah Subhanahu wa taala nanti pada yaumul qiyamah. Nah, mengenai air mata yang bisa mengeluar, yang bisa menetes, yang bisa menangis karena takut oleh azab Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjamin aya dua mata anu bakal mendapatkan jaminan selamat dari api neraka. Ainani la tamassanan naru, ayat 2 soca la tamassanan naru, anu moal pernah disentuh ku api neraka. Hiji ainun bakat min khasyatillah, hiji soca anu ceurik karena sieun ku siksa Allah Subhanahu wa taala, ingat kana dosa gitu ya. Ingat karena dosa sehingga ceurik eta mata eta moal tersentuh oleh api neraka, saur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaduana ainun batat taharrusa fi sabilillah, mata anu terjaga karena mendapatkan tugas ngarona itu menjaga perbatasan dalam rangka jihad fisabilillah, pirang fisabilillah karena bertugas jaga-jaga satu malam gitu, sehingga matana terbelalak gunta tuluy karena menjaga perbatasan dalam rangka perang fisabilillah. Eta oge nu kaduana mendapatkan jaminan tidak akan pernah tersentuh api neraka. Janten anu jelas seseorang anu mampu berzikir kalawan nyorangan ikhlas bersih tina riya tuluy mampu mengeluarkan air mata karena takut oleh siksa Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan jaminan naungan aras Allah Subhanahu wa taala. Rubina para wargi sadaya musafatur mudah-mudahan aya manfaatna. Itu doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.